Señor presidente de la Séptima Conferencia Científica Internacional de Hispanistas, señores y señoras colaboradores, queridos colegas, queridos amigos, mis palabras podrían molestar a catalanistas de esta sala. Solicito mis excusas y su anuencia. Esta comunicación fluye limpia de injuria y al servicio cabal de la mirada investigadora. Pretende desvelar que las políticas lingüísticas se equivocan cuando deciden en nombre de los propietarios de las lenguas, que son sus verdaderos usuarios. La historia de la lengua catalana acontece en 3 etapas. El periodo monolingüe se extiende desde las más antiguas muestras de identidad hasta los inicios del siglo XVI. Durante aquel periodo de algo más de 3 siglos, el catalán es lengua única y habitual de sus hablantes y desarrolla en Valencia, donde es llamado valenciano, una literatura que ocupa un lugar privilegiado entre las grandes. El periodo ambilingüe abarca los 5 siglos siguientes y se inicia cuando la vitalidad de la lengua se desvanece porque sus hablantes, que pertenecen a la corona de Castilla, se apropian, sin que nadie lo imponga, del castellano. La lengua del imperio eclipsa también al valenciano, gallego, vasco, asturiano y aragonés. De la misma manera, el latín había oscurecido a las lenguas mediterráneas de la antigüedad. El proceso no esconde violencia ni exigencia. Son los hablantes quienes se adueñan de una lengua que les resulta particularmente útil. El periodo de desequilibrio se inicia a principios de los años 1890, cuando España se divide para su administración en 17 autonomías, y éstas desarrollan sus propias leyes. Los poderes públicos autonómicos, en un paradójico intento de identificación, señalaron como lenguas propias de Cataluña, del País Vasco y de Galicia al catalán, gallego y vasco respectivamente. Hasta entonces, el término lengua propia había servido para designar a la que necesariamente utiliza un hablante. En el Corpus Diacrónico del Español de la Real Academia aparecen 96 ejemplos de este uso en 70 documentos. Francisco de Quevedo, Lope de Vega, Jovellanos y hasta Julián Marías llaman lengua propia de manera inequívoca a lo que también llamamos hoy lengua materna o lengua nativa. El cambio lingüístico se llevó a cabo en la transición de la dictadura a la democracia y evitó considerar que mucho más propia de las autonomías ambilingües era por entonces y sigue siendo hoy el español. Los cambios de significado en las palabras acompañan a los cambios políticos. Los revolucionarios franceses suprimieron la variedad de fórmulas de cortesía para reducirla a una sola, citoyen. La revolución rusa utilizó tovarich, la cubana compañero y la española camarada. Y recientemente la política social de la región española de Andalucía propone un polémico manual contra el uso del lenguaje sexista en las aulas en defensa de la igualdad de género, que recomienda a los profesores hablar de clase política en vez de decir políticos y hablar de población andaluza en vez de decir andaluces. Una malagueña graciosa decía que ella, cuando va con sus amigas por la calle Larios, no le gustaría nada que la llamaran bombonas a favor de la igualdad de género en vez de bombones. Con normativas tan favorables a las lenguas regionales, los poderes públicos autonómicos dictaron leyes que debilitaban las normas de respeto y convivencia
y que condicionaba la libertad de quienes solo hablan castellano, que son mayoría en cualquier demarcación. Durante unos 5 siglos, los hablantes de catalán, valenciano, balear lo han sido también de italiano, francés o español como lengua propia, según la demarcación en que les ha tocado nacer y vivir. En las últimas décadas, un sector de los hablantes ambilingües de Cataluña, y no de otras autonomías, reivindican su lengua desde el poder como única en su dominio autonómico. Para ello, han tomado medidas para frenar y ocultar la presencia del español, que pueden resumirse en las siguientes: desaparición como lengua vehicular en la enseñanza, prohibición de su uso en la administración, ausencia en tantas cuantas indicaciones públicas se esparcen por el territorio, prohibición bajo multa de rotular en castellano y exaltamiento de la inmersión en catalán. Necesitaríamos una estadística que muestre con transparencia a monolingües y ambilingües de Cataluña. Pero no existe. No se pregunta en las encuestas por la lengua materna o propia de los hablantes, sino por la lengua inicial, como si tuviera una importancia decisiva, por la identificación, que es una apreciación subjetiva y tendenciosa, y por la lengua habitual, sin discernir que tan de la vida diaria es el español como el catalán y el catalán como el español. Nada mejor para disimular las intenciones de los exaltados nacionalistas. Y la confusión resulta ventajosa. El titular aparecido en el diario El País del día 20 de junio de 2014 interpreta el resultado de una encuesta del gobierno autonómico con un titular que dice así: el catalán pierde fuelle frente al castellano como lengua habitual de Cataluña. Normal. A pesar de los esfuerzos de las autoridades, el catalán no gana hablantes, no puede hacerlo. Y añade un subtitular que muestra la ingenuidad de la interpretación. Ambos idiomas mantienen unos niveles similares de conocimiento en la población. ¿Por qué ignora que toda la población de Cataluña tiene el español como lengua propia? ¿Por qué no aclara que un tercio de esa población tiene también al catalán como lengua propia y los demás son bilingües y no ambilingües? Desde quienes se sienten cómodos en todos los ambientes de uso del catalán hasta quienes lo entienden solamente un poco. Es sabido que en las encuestas el entrevistado tiende a engrandecer sus conocimientos. Parecidas preguntas en Extremadura, donde el inglés es materia obligatoria en los centros de enseñanza, podrían deducir que el 80% de los jóvenes extremeños leen, entienden, hablan o escriben en inglés, aunque no sea mucho. El gobierno regional adoctrina con escasa difusión de las ideas contrarias y difunde conceptos de que conocer 2 lenguas es un bien, y a quien interpreta que los hablantes de castellano y catalán son más inteligentes que los monolingües de español. La consigna oculta lo innecesario de obligar a una comunicación en la lengua menos útil y sobre todo la privación de un bien propio, el de la libertad para elegir la lengua en la que uno quiere estudiar o aprender. Grupos de exaltados han instalado la moda, incentivada por las clases políticas, de expresarse en catalán sin tener en cuenta la lengua del interlocutor, porque han decidido, en falsa reciprocidad, que los hablantes monolingües deben entender el catalán como ellos entienden el castellano. En ningún otro momento de la historia de la humanidad se ha desarrollado, a mi entender, tanta irracionalidad. Y se expresan algunos hablantes con tal ligereza y arrogancia que empieza a ser educado en Cataluña
humillar a los monolingües. He llegado a tal extremo la experiencia que resulta obligatorio mostrar conocimientos de catalán en distintos grados. Diremos que, en contra de todo principio elemental de convivencia, se impone en muchos ambientes, por iniciativa del grupo más fuerte, la lengua más débil. Las lenguas se instalan mediante un suave proceso de captación en la infancia, cuando las voces, códigos y normas se acomodan sin esfuerzo, sin enseñanza específica en el entendimiento. Con la misma facilidad se instala una, dos o incluso tres lenguas propias o nativas o maternas. En la ciudad de Samarcanda, donde sus hablantes heredan una variedad del persa llamada tayiko, la población conoce el uzbeko, que es la lengua nacional y que aprenden sin esfuerzo, y también el ruso, que es la lengua de desarrollo cultural. Necesitan las tres lenguas para cubrir las mismas necesidades que hablantes de otros dominios cubren con dos, y otros como los anglófonos, por ejemplo, o los rusófonos, con una sola. Llamo a los hablantes de lenguas propias o maternas monolingües, ambilingües o plurilingües según necesiten, digo bien, obligatoriamente, una, dos o tres o más para comunicarse. Para ese proceso natural de acomodo no siempre está el cerebro disponible. La predisposición se muestra receptiva hasta los 6 o 7 años. Hasta los 15 deja que se instale cualquier lengua sin esfuerzo. A partir de los 23 muy poco se puede añadir. Los cauces intelectivos cristalizan en proceso irreversible. Comparto, sin embargo, con otros teóricos la variedad de excepciones que estos principios generales despliegan. Y visto así, para evitar confusiones, llamo lengua propia a lo que tradicionalmente se ha llamado lengua materna o lengua nativa, es decir, aquella que, instalada en la infancia, se aleja de un proceso específico de estudio para su adquisición. Las lenguas propias sirven de base para la valoración subjetiva del individuo con respecto a las lenguas que más tarde añade. Toda articulación no asimilada en el periodo de aprendizaje de lenguas propias se convierte en sordera lingüística. A las que se instalan mediante un estudio específico las llamo lenguas adquiridas y a sus hablantes bilingües o plurilingües. Para señalar esta situación transitoria, llamo condicionada o semiviva a la lengua que languidece, que decae, que se debilita. Las lenguas semivivas están en peligro y necesitan protección. Sus hablantes se sirven cada vez más de la lengua más viva, y eso viene sucediendo con el inglés frente a los centenares de lenguas de la India, con el polaco frente al casurio, con el francés frente al bretón, con el alsaciano o al catalán rosellonés y con el castellano frente al aragonés, asturiano, gallego, valenciano y vasco. Y sucede con el catalán de Cataluña, lengua que merece, por otra parte, todos los respetos, pero sin forzar o menospreciar a la lengua del resto de los hablantes de la comunidad autónoma. No se conoce en la historia a lengua semiviva alguna que haya recuperado su estado anterior sin hablantes monolingües. Sí se sabe de una lengua que después de muerta ha resucitado, el hebreo, pero eso es otra historia. Tienen asiento en Europa más de 40 lenguas condicionadas o semivivas. Unas veces sus hablantes necesitan el francés, como los de bretón o alsaciano, otras el inglés, como los de galés o irlandés, otras el italiano, como los de veneciano, calabrés o sardo, otras el ruso, como los de tártaro, georgiano, uzbeco, osético, moldavo, kirguiso o bielorruso, y otras el español, como los de catalán, valenciano, gallego o vasco, pero también en América los de náhuatl, zapoteco, quechua, guaraní o araucano, por nombrar solo algunos de los idiomas precolombinos.
Llama los exaltados a la implantación del español en Cataluña genocidio lingüístico. Lo dicen quienes se adscriben a una generación de ambilingües vehementes que se han propuesto envolver su vida solo en catalán, aunque el proyecto les resulte imposible. Y defiende que quien viva en Cataluña deba hablar catalán porque es la lengua propia de la región y el español, a la que ellos llaman castellano para rebajarla, la lengua invasora. Ignoran que las lenguas se agrandan o estrechan con la naturalidad y libertad que deciden sus hablantes. ¿Cómo habría que explicar la expansión del griego por el Mediterráneo, o del latín en las Galias, o del inglés en las Islas Británicas, o del español en América? Ni Alejandro Magno, ni Julio César, ni las tropas germánicas, ni los conquistadores Cortés y Pizarro contribuyeron a la extensión del griego, el latín, el inglés o el castellano mediante pacíficas charlas, sino con crueles y violentas batallas sin respeto alguno a los conquistados, a quienes podrían quitarle la vida, pero no sus lenguas. Tampoco las impusieron, por eso permanecen muchas de ellas y también muchas de las que han desaparecido lo habrían hecho sin la presencia de la lengua de los conquistadores. Mi ensayo Las batallas de la ñ, en el que se inspira esta ponencia, aborda la situación de menosprecio hacia los catalanes monolingües desde un punto de vista histórico y desde otro actual. Los medios de comunicación que me entrevistan, salvo alguna excepción, frenan las preguntas antes de poner en clara evidencia mi desacuerdo con la política lingüística de las autoridades autónomas catalanas, porque ese tipo de críticas no está de moda. Cunde una falsa consigna que incita a enviar la palabra España, la palabra España y la palabra español y pensar que la lengua más pobre en hablantes debe ser protegida a expensas de la más rica. Lástima que ese mismo criterio se aplique a cuentagotas en las clases sociales. Esa actitud silenciosa inspira a la mayoría de los partidos políticos, salvo algún grito sordo y aislado. La defensa de las lenguas condicionadas o semivivas se alza como reivindicación de las políticas de izquierdas. Los otros callan. En nuestro país vecino, Francia, derechas e izquierdas, extremas o no, coinciden de manera inequívoca en la necesidad de garantizar al francés como lengua para el entendimiento entre todos los franceses. En España, sin embargo, preferimos la. De esta manera, quienes solo hablan castellano en Cataluña son inferiores por ley. Un principio elemental considera que los hablantes se hacen, en los años tiernos, con las lenguas que necesitan. Imponer el uso de una, limitar la libertad, está fuera de cualquier principio ético. La promoción de una lengua, sin duda necesaria y elogiable, no ha de lesionar en ningún caso a quienes no la aprendieron o no la quieren aprender, porque no la necesitan. Cabe esperar que la extraña convivencia de estas últimas décadas sirva para entender que la mejor política lingüística es la ausencia de políticas lingüísticas y devolver a nuestras dos amadas lenguas el cauce de respeto y uso del que nunca debieron distanciarse. Muchas gracias.